abwana amene chithunzi chawo chikusera pasikini pa thopo zina lawo ndi Kelvin Makina zaka zoza kubadwa ndi 42. Iwo watu atapidwa ndi polisi ya Mzuzu, ndipo amene amayankhulira polisi ya Mzuzuyo amene watu ndi Cecilia Mfune asimikiza zonena kuti akusunga mchitoposi abwana amenewa a Kelvin Makina. Ayenabe kumakhani mafunso kuti awatapa pa mlandu wanji chachitika chenicheni ndi chani kuti akatheto mchitoposi cha polisi ayendethu nkhani zake makosana zosakhala bwino. Pano poyankha mafunso amene atero ndi kuti kuyalireni nkhani imene yayendera kuti abwana amenewa akathetu mchitoposi cha polisi. Bwana Kelvin Makina iwo zaka zawo zakubadwa ndi 42 ndipo amagwira ntchito ngati pharmacist, ndikuti ndi pharmacist by profession. Amagwira ntchito ku Mzuzu Central Hospital, chipatala chachikulu cha ku Mzuzu. Ndeno akuti chimene chinachitika ndichonena kuti panali pa 18 May chaka chimene cha 2026 abwana amenewa amagwira ntchito mmene mu pharmacy ya pa Mzuzu Central ngati pharmacist. Ndi mpharmacy ameneyi muliso pharmacist in charge amene ndi wamkulu amene amayang'anira ma pharmacist onse pa Mzuzu Central. Kandi kuti no alipo ma pharmacist atatu kandi 4 siziwe kuti chiwerengero chake nchotani, komano ali ndi bwana wawo amene amayang'anira mu pharmacy ameneyo. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti pa tsiku limeneli apa 18 May chaka chimene cha 2026 abwana amenewa ndiye kuti no ndi timu yawo anali akugwira ntchito kumenewo. Agwira ntchito chigawo chakumawa china chonse bwinobwino chimayenda bwinobwino kuzafikatu chigawo chakumadzulo nalitu around 3 menemo. Ndeno akuti abwana awo a pharmacist in charge kumeneko anadabwa ndi zimene amachita mkulu amene amaoneka kuti amachita zinthu zachilendo kwambiri zodabwisa zosiyana ndi mmene amagwirira ntchito kumeneko, chifukwa akunena zona kuti atadabwa ndi zimenezi mkulu ameneyi pharmacist in charge anapezeka zona kuti wakampezatu mkulu amene amaona zokhuzana ndi IT mupempha kumuwuza kuti ineyo ndadabwa ndi zimene akuchita Kelvin ku ofesi yathuku. Akuoneka kuti akuchita zinthu zachilendo kwambiri, tati ndikaone pa CCTV kuti akuchita zotani, chifukwa anaoneka ndithu kuti amagwiragwira mankhwala nkuyika patrol choncho zomweno ndi ndondomeko yake sizikuyenera kuchitika motero. Tati tione kuti amatani mkulu amene. Ande anapita pa CCTV ukaona footage pamenepo kuona zoti atolo amenewa a Kelvin akusenza mankhwala akuyika patrol mankhwala osiyanasiyana. Itha kuonanso chithunzi chimene chikusera pasikini pa thopo ndi kuti no ayika patrol akakuoneka kuti akutuluka mu pharmacy amenemo akuyenda akakumapita kuna kwake. Kusatira zimenezi ndi kuti anakapanga confront a Kelvin kwafunsa kuti chimachitika chenicheni ndi chani. Zikuona kuti a Kelvin anabweza troleja mu pharmacy moja ndi atazindikira zona kuti madzi achita katondo. A Kelvin to anawazika ausaonekanso pa ofesi ndipo kutengeranso kuti nthawi inali yoti apita kale paja. Anthu amene wa nthawi zambiri amatha kuweruka mwina half 4 kapena 5 o'clock ndi kuti anangowazika ulendoto kumapita ku nyumba. Kuona kuti nkhani imeneyo ndi kuti noyavuta aona kuti ikuyenda motani the following day. Ndezi kuona kuti abwana oke a Kelvin a pharmacist in charge aja nkhani imene asanangoyisiya anapita kukafotokozera wamkuluto wa pa chipatala chimene cha Mzuzu Central. Kuona kuti director wa chipatala cha Mzuzu Central amene watu ndi a Dr. John Chipolombwe mweno analamula kunena zona kuti kumeneko kuchitike kafukufuku okhuzana ndi mankhwala wakuti anatuluka bwanji kumeneko nanga amapita kuti amene anasayinira zimenezo ndi ndani kuti mankhwala amenewo atuluke. Eno chimene chimachitika ndichonena kuti pa chipatala chachikulu ngati chimene cha Hamakandi Pharmacy kumeneno ino ndi ine tikapita kumeneko sitimafikako kuti tilande mankhwala. Amene amatenga mankhwala kumeneko amakhala zona kuti atsatira ndondomeko bwinobwino akuluakulu asayinira kumeneko kuti mankhwala amenewo akutuluka amapita mwina ku dispensary kumene ino ndi ine timapita kukalandira mankhwala kumeneko. Pena mankhwala amenewo amatha kutulusidwa kuti akupita ku wodi aja ino ndi ine tikadwala amakatibaya akutipasa kuti tizimwa. Anesi aja ndi amene amaloledwa kuti akatenge mankhwala kumeneko, komano potenga amakhala zonse asayinira bwinobwino akuluakulu apereka ndithu chilolezo kuti mankhwala amenewo atengedwe akufunikira kuti akathandize mapatient ku wodi ya madrip kachani zina zonse amene zimakhalira kama Jackson imene zimakhalira. Zikuona kuti ndondomeko zonse zinasatidwa bwinobwino kufufuza bwinobwino kuti anasayinira ndani china chonse chinaenda motani. Zikuona kuti panalibe wina aliyense amene anasayinira anapereka chilolezo kuti mankhwala amenewo atuluke ku pharmacy ndi kupita kunja kwa pharmacy. Ndi pa tsiku limeneli panali pa 20 May chaka chimene cha 2026 omweto ndi dzulo limenelo Kelvin kwatetesa ndi mafunso awiri atatu amene kuti angoyankhula chibwibwi tafotokozani ino mankhwala mapitisa kuti anasayinira ndani ayi ndithu apa pakumwa apa posamba ndi kuti noto thukuta lokhalokha munthu. Kusatira zimenezi ndi kuti anangolamula kuti apolisi abwere
atenga Kelvin mwina kumeneko ku polisiko atha kukafotokoza bwinobwino kuti mankhwala amapitisa kuti komanso amene anapereka chilolezo ndi ndani. Nde timadziwa kale kuti nkhani ngati imeneyi ndikuti makhanza kuti munthu ndithuti anaba mankhwala amenewo zangochitika kuti nthawi yafika amumbwandira nawo posatira zimenezi polisi inapeza kuti atapa Kelvin pavongatomo chitoposi kumeneno ndoti akuyembekeza zonati akamaliza chilichonse apita nawo kubwalo la milandu kumene akavomere kapena kukana mlandu umenewo otino anatulutsa mankhwala zomwe ndi chitsimikizo kuti mankhwala amenewo amapita ndithu kunsika anakhala zonati atuluka kumeneko. Mlandu wake ndikutino kuba pa ntchito zaketo zitha kukhala zikuyenda motero. Neto ngati imene siyachilendo kwenikweni ifatika kutengani mbuyo pang'ono takunawo zoti pangodusa sabata kuchilomonitu mu mzinda wa Blantyre kumeneko munthu wina wake anapezeka zonoti amagwiranso ntchito ya chipatala kumeneko amagwira ngati ndani anali cleaner kaya othandizira drugstore kaya ndani sizusika bwinobwino. Mkulu amene zina lake anali Chipiriro Katenga kenayenso chimene chinachitika nchona kuti ananyamulatu chikwama chake ngati akuweruka kuntchito bwinobwino inali ndithu nthawi yoweruka azikuone kuti nthawi imeneyi ndi imene magayi amatha kumatolosa katundu mankhwala amenewo ndeno atafika pa gate kaya ndioti amasechedwa pamenepo pita cheke mchikwama kumeneno amapezeka zonoti apeza mankhwala osiyanasiyana anazungulira ndithu footage titakuonanso footage imene kuyenda pa screen pa top mkulu amenewo ndioti adapita naye ku polisi kumene amampa polisi mafunso awiri atatu kuti afotokoze kuti mankhwala amenewo amapitisa kuti chinachitika chenicheni ndi chani amene anapanga authorize ndani lezikuone kuti mkulu amenewo anavomereza kumene kuti iyeyo ndi amene atenga mankhwala amenewo pamene zolinga zake ndikuti amafuna kathirensika kaya ndikutino amapitisa kuti koma ndikuti anali outside chipatala zomweno ndi mwachizwikire kuti mkulu amenewo ndikuti amatenga mankhwala amenewo mwakuba neto zomvetsa chisoni makosana zosakhala bwino anthu kumakhala osakonda dziko kumenenso timaziona zikuchitika ndandalewa amakhaso akuchitanso ntchito ngati umenewo kwamwina amangokhala chabe kuti akutetezedwa pamene nkhani zake zimakhala zikuyendera katsata bwinobwino makosana mbuyo mtsogoleri wa dziko apita mutali zikuoneka kuti chaka chakenso ndi chomwe chino cha 2026 chakumayambiriro komweko mtsogoleri amene anazaperekatu executive order kulamula kunena zona kuti anthu amene amagwira ntchito muzipatala kaya ndikuti ndi mapharmacist kaya ndikuti mapharmacist in charge kaya ndi maclinic officer kaya ndi madoctors kaya ndi manesi amene amagwira ntchito zachipatala zoti ali ndi authorization ya body imene imayimira profession yakeyo sakuyenera kukhala ika zipatala kaya ndikuti ndi pharmacy kaya ndikuti ndi drugstore zimenezo sizikuyenera kumachitika chifukwa chimene chimachitika nchona kuti anthu akumomba mankhwala mzipatala kumapitisa ma drugstore mwawo kaya ndikuti ma pharmacy mawo kaya mwina kuzipatala kwawo kumene zomweno zimapangisa zona kuti muzipatala amenemo mankhwala azikhala zonoti mulibe sakupezeka maso nthawi zina zimapeza zoti anthu amenewo mamoti azigwira ntchito mozipereka pamaofesi aboma zimapeza kuti anthu amene aja akupanga zawo mabwera mochedwa chane zinthu zambiri zosakhala bwino zimakhala zikuchitika ambiriso titha kuchita umboni kuti timakumana ndi zinthu zosakhala bwino tikapitato makamaka muzipatala zaboma mmene nkhani zake zimayendera timaziona bwinobwino so ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti mkulu ngati amene Kelvin kumapeza zoti wapezekane mlandu ngati umenewo makosanato kuti munthu akhale pharmacist si zinthu zophweka ya amakhala zonoti wasweta osati masewera zaka zochuluka kwambiri ali ku College of Medicine kuja chani vutika kuphunzira kumene kuja and then ukapeza zoti career yake ndikhayiwononga motero zosakhala bwino chifukwa pamene papali kuthekera konena zoti atha kulandidwa chitupa chake ati akapezeke olakwa ku bwalo la milandu maso pamenepa amakhala zonoti waonongatu mbiri yake pamenepa zinthu zosakhala bwino zoti anakatha kuzipanga avoid kotero tipeze mwansangansanga zotsatira zake zimakhala ngati zimenezi zimakhala to heavy price imene munthu amapanga pay pa zinthu zonena kuti anakatha kuzipanga avoid so zinthu ngati zimenezi zimakhalanso zomvetsa chisoni kwambiri makamaka kulingalira kuti kuli anthu ena ake mayi ena ake amapeza zoti akuchoka kumuzi ndi kamwana pang'ono kwambiri koti kadwala kupita ku chipatala cha boma kumananso ndi ma treatment osakhala bwino kumene kuja kulembesa matenda chani zambiri timatsata amene zimakhalira kuchoka panepo kuti akalandire mankhwala kupita kumene kuja kuti especially akumuza zonoti mankhwala kunoko kulibe amenewo mupite mukagule chonsecho munthu alibe china chilichonse achoka kumuzi kuna kwa Dickson uko kulilongweto kumeneko pena kwa Kafere uko kudeza uko kupita kuchipatala kumakakumana ndi zinthu ngati zimenezi chonsecho mankhwala analiko aboma anapitisa mankhwala kumeneko ena ake ndikuti anawomba kufuna kuti apeze mwansanga chonsecho akupha anthu osalakwa ano timazaona zonena kuti polisi kulilongwe posachedwapa inagwira nzika yake ya ku Tanzania imene amayitchula zina loti Josephat Kamundu after ndikuti atapezeka ndi mankhwala ochuluka mankhwala osiyanasiyana akuchipatala achinala amenewa achinayimala tetizi ndi zina zotero ndi mafunso mwakhalapo kuti nzika imene ya ku Tanzania mankhwala amenewa achipatala aku Malawi anapezeka nawo bwanji ni aketo ngati imene magayi ngati amene akawomba amazoti kagulisa kwa magayi ngati amewa zimachitika motero zosakhala bwino kusakonda dziko anyway makosana nkhani zake zimenezo nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokoza ni comment section mulimikizanso maganizo anzathu